Quand lasso wa ganet ar 6 breur luskat ar zourien a go devoa merket don istor an arzou ba vro. Kalz a dour zo tremenet ba dindan a ponchou a bawe. Me peta choma hiwande de zo freder a peussemot kenderel gant o labour. Se tu pez vo gwelet ba pewar minut en breiz. Ar fenn deus ran evet just a zo voda a bep seurt PVFN ar zourien ter izanet petamant disaverien pe war biue bar zourien a rezo tom o ranan na breiz hag e fel deo kas ar zour. Amañ hon ma gourin, kastel Ponjoli, l'er ma vo roet lans da luskat pevarzek. Un pevarzek petra an draze oan. Pevarzek eo ur strolad neve savet neuze gant naou ar zour hag pem refur. Ar pal zo an evele bini evit ini ar 6 breur. Da la rede, a ze an pevarzek evit kregi, me ar pal zo boda muior adut ar zourien deus pem korn deus breiz. Deus a bep seurt micherioù hag tom d'ar yez, tom d'ar zevenadur, boda aneo assemblez, a labourad, ma justu, ken labourad assemblez, a ben diskouez un ars a vremañ gant liou breiz. Rede karout ar vro, karout ar zevenadur hag degemer d'an ol. Te zo kroueur hag ar zour pelzo, petra ebe da entadite de liam gant ar vro istor. Al liam zo liam famil, ma peutran, me zo mab un ti savour hag ur gelenerez diwan, neuze al liam gant ar zevenadur hag ar yez a oa gred. Me zo etre daou, ma peutran, etre un designour hag un arzour, pe gwir ober a ran ober enou arzel, me o deus pe noz nimplij. An asiat peus diskouezet din a zo gwell interesant, car a ez o liam splant, gant ar pez o bet gweet hag ar c'hoaz gret ba kemper. Edoun da glask un engoun, neuze angoun al liverezet e kemper, neuze a zo boazet a dresa delioù evit kinkla an asiedou, hag edoun da glask ive un engoun al a zo anvet ar rerdu, le cul noir e galek, a zo ar mod ma veze gret gant an arzourien a rog poaha ar pez feiance e veze gwisket, laket ur gwiskad liou du en adrin evit kuzad ar roudou biziet a oa dindan. Setu an drase ve gret cul noir. A gret meuz me pechou ul liou, un ton liou, gant un ar liou tinval hag un ar liou skleror, me gant ur seurt un olad liou a wenet gant breiz. PVF liou ar chupen martolod, PVF en oab, evel chanchara en oab, eo etre glaz a gris, just voilà, ar liou glaz, quoi. Un an gwenadu, vel just. Me labourad a ran me unan. Tchemenerez a broderezon, labourad a ran me unan ba meun atelier bemde. A neuze de kavout ur strolad get sonj di sainvel get startigen a ze pli just trez. Bezo eskem e trezomp hag don ur a startigen, quoi. Mathieu, pez doare arzou avec gret gant just war. Grafourez, ar skritelou a logoiou pa ka durez a gal, kentor traou plus trek, arzou plus trek. Adentual, evo kentor traou liamet gant a barzonek, dre a lur skudenerez, me ie gant aikou, skriva a ran, evit a-raok diskouez ar skuden, a-raok diskouez a foto ben afin. Levezont eus te gant a pez o bet gret a-raok gant ar 6 breur, ie? Ya ben afin Pierre Perron da Square, pe Xavier Langlais a Tudaj, a Maniel, o deus penoz roudou zo chomet var o ler ben afin hag moa ket komprenet justu e oa mem stroll ben afin.
Pepini ne scrouet trao, mais ya pas vez boudet dans trao. Et tu d'avez à handat ben a fin. Un œil d'am songe gant ma labour graphique on bet les maisonnettes. Memeus ma vaison penaos a wenet gant traoal. Pela deus an treskalioù a deus ar pekchinioù bigoudennet ne rek e drouk zur. Chans vat d'ar 6 roa ar 6 breur newe a da rewal de yogante.